peut influencer ton opinion à ton insu, pour ton plus grand bien, et pour le plus grand bien de l'humanité. Tu ne vas peut-être pas me croire, mais il s'agit ici de t'expliquer ce qu'est le nudge. Le nudge, c'est comment on organise un contexte différent, comment on change le contexte de ton choix, pour t'encourager à prendre une meilleure décision. On est dans notre série et on continue les épisodes des plus grands concepts de l'histoire de la persuasion à travers les plus grands communicants, propagandistes, publicitaires, autres faiseurs d'opinion de l'histoire. Et on va découvrir ici l'histoire de Richard Thaler, l'inventeur donc du nudge, qui est considéré comme le père de l'économie comportementale. Pour la petite anecdote, si tu veux voir à quoi il ressemble, il joue dans The Big Short, son propre rôle, où il explique comment les principes de persuasion ont été utilisés à la base pour le plus grand mal, et c'est ce qui a fait perdre à beaucoup d'Américains leur maison. Et la conviction de Richard Thaler, c'est que tous ces principes qui ont jadis été utilisés pour le mal, on peut peut-être l'utiliser aussi pour le bien. Donc, la première naissance du nudge s'est apparue à l'aéroport Schiphol d'Amsterdam, et on a mis une fausse mouche dans un urinoir. Les gens ont inconsciemment, tu vois, visé la mouche, et ça a réduit de 80% le taux d'éclaboussure. Là où un panneau veuillez laisser les toilettes dans le même état de propreté que vous les avez rencontrées, ne faisait aucun effet puisque c'était tellement moralisateur. Une simple mouche, quelque chose de ludique, a permis de changer complètement un comportement. C'est par exemple peindre tout un escalier en piano, en blanc avec quelques touches noires. Eh bien, les gens vont prendre les marches, vont faire du sport plutôt que de prendre l'escalator qui est juste à côté. Donc tout ça, c'est plein de petites expériences sociales sympas qui te montrent tout l'effet surpuissant du nudge. C'est aussi, par exemple, tu sors d'une salle de bain, d'un toilette publique, et plutôt que un panneau moraliste veuillez éteindre la lumière, et bien sûr l'interrupteur, tu as voulez-vous sauver la planète, oui pour off, non au-dessus du on, et forcément les gens cliquaient sur l'interrupteur vers le on. Vers le off, pardon. Voilà pour ça. Comment c'est né cette théorie ? C'est que finalement, avant que Richard Thaler ne devienne un grand professionnel, bah, c'était la théorie de l'homo economicus qui primait. Autrement dit, on considérait que le consommateur avait toujours raison. Il faisait toujours des choix optimaux, jamais biaisés, et c'était des choix égoïstes qui lui permettaient de subvenir à ses besoins dans un marché qui était toujours en équilibre. On considérait que voilà, l'humain est rationnel dans ses consommations. Et puis finalement, le jeune Richard Thaler a découvert avec ses étudiants qu'il y avait beaucoup d'exceptions, et qu'il y avait beaucoup de cas où finalement on ne pouvait pas anticiper les choix des consommateurs. Avec ses étudiants, par exemple, il a eu des difficultés à résoudre certaines optimisations. Parce qu'il s'est rendu compte que, en fait, l'homme était davantage tiraillé par des convictions qui étaient biaisées, ou bien il y avait certains facteurs externes qui influençaient sur leurs décisions, et que donc, non, l'homme n'était pas rationnel, y compris dans ses choix d'achat. De cela va naître tout un tas de théories. Alors je vais te les expliquer très rapidement. Il y a le biais rétrospectif de Fischoff qui va expliquer que tu te rends compte après coup toujours que en fait tu savais ce que tu allais faire et que tu savais depuis le début que ça allait être un mauvais choix. Tout ça c'est ce qu'on appelle le biais rétrospectif. Il y a aussi la théorie de Slovic qui dit que on pensait au début avoir une détermination bien précise des préférences du consommateur, alors qu'en fait il n'en est rien, le consommateur peut toujours être surprenant,
et changer radicalement ses habitudes. Troisième théorie, c'est cette fameuse théorie des perspectives de Kahneman qu'il faut retenir parce que ça te permet de prédire un comportement et toujours dans cette remise en question de l'homo economicus, de considérer que le changement de comportement dépend davantage d'un changement de richesse que d'un niveau de richesse. Je m'explique. Tu ne sauras pas forcément prédire le comportement que va adopter un riche, tu ne sauras pas forcément prédire le comportement qu'adoptera un pauvre, mais tu sauras prédire, étonnamment plus facilement, le comportement d'un pauvre qui gagne au loto et qui devient riche, soudainement. Voilà pour ça. Et de cela va découler la différence juste perspective. Autrement dit, tous ces phénomènes un peu étranges qui fait que par exemple quelqu'un qui va acheter un radio réveil à 45$ préfère économiser 10$ sur son temps de transport, mais qu'il ne le ferait pas pour une télé qui est à 500$. Pourtant c'est toujours 10$ dans les deux cas. Ça c'est ce qu'on appelle la différence juste perspective. Perceptible, tu l'as compris. Et il y a beaucoup de croyances comme ça qui sont biaisées, comme le lieu où on achète un objet. Si tu achètes une bière dans un club cosy, ben tu accepteras de la payer plus cher que si tu l'achètes dans un endroit miteux. Même s'il s'agit de la belle bière, de la même bière. S'il est moins un petit peu de fatigue, c'est pas grave, on continue. Alors, les coûts irrécupérables, c'est une autre théorie qui a été utilisée pour le nudge. On considérait par exemple que les gens qui avaient payé 100$ une place de concert auquel ils ne pouvaient finalement pas assister, ces 100$, même s'ils n'avaient pas été perdus, étaient considérés à part entière comme une perte. Parce qu'on avait payé pour un service que l'on n'avait pas obtenu. Et ça, les petits malins de Amazon, par exemple, l'ont très vite compris en créant des abonnements. C'est-à-dire que dans le cerveau des gens, le coût était perçu de manière complètement distincte. C'est-à-dire que tu pouvais te permettre d'acheter une babiole, un produit dont tu n'étais pas satisfait, ça n'est pas grave parce que, en moyenne, avec ton abonnement, tu avais des plus, mais tu avais aussi des moins. Donc ça fait que finalement c'est très irrationnel en fait. Dans l'esprit des gens, en fait, l'argent, c'est pas une seule somme et 1€ n'est pas égal à 1€ à chaque fois. L'argent est vraiment compartimenté en budget, cloisonné dans la tête des gens. C'est-à-dire qu'il y a un budget alimentaire sur lequel on n'est pas prêt à rogner, mais voilà, sur, mettons le loyer, et bien même si 1€ est 1€ dans chacune des catégories, eh bien la perception de cet euro ne sera pas pareille. Voilà. On va parler de ce qu'on appelle le report de gratification, qui a aussi énormément aidé au nudge. C'est cette idée que on a deux personnes en soi, le moi planificateur et le moi faiseur. Le planificateur, c'est la fourmi. C'est celui qui dit économise pour prévoir les pépins à l'avenir. La cigale, on l'a tous aussi, c'est ce carpe diem, profite du jour, claque tes économies et on verra demain, n'est pas encore. Eh bien, ça, ce report de gratification, on va le voir, mais ça permet aussi de travailler sur d'autres concepts que sont l'effet de dotation. L'effet de dotation, c'est qu'est-ce qui fait qu'une transaction économique est équitable. C'est ce que Richard Thaler a voulu étudier. Qu'est-ce qui conventionnellement est considéré comme juste. Il a fait des travaux et il s'est aperçu que par exemple, si une entreprise voulait payer moins cher ses salariés, eh bien elle avait tout intérêt non pas à descendre les salaires parce que ça allait provoquer des révoltes, un sentiment d'injustice, mais simplement en gelant les salaires, le fait que l'inflation allait augmenter les prix, ferait que finalement, à terme, l'entreprise paierait moins de cotisations sociales et ainsi ferait des économies. Donc voilà, c'est
assez puissant. C'est aussi pour ça qu'on a découvert que quand une entreprise, elle fixe d'abord des prix élevés juste avant des soldes, même si au moment des soldes, le prix au rabais est en fait le prix normal que tu l'aurais acheté dans une autre période de l'année, fait que même si c'est un peu une entubade, bad, même si on cherche à t'entuber, pardon, c'est quand même perçu comme juste dans l'esprit du consommateur. Voilà, donc il y a pas mal d'expériences à faire, ces fameuses expériences de apprendre ou à laisser, où tu as des boîtes, et cet effet de dotation fait que la somme qui est en ta possession, dans ta boîte, te paraîtra toujours plus grosse par rapport à la somme d'en face. Parce que tu considères avec ton ego que tout ce que tu touches, ça vaut plus cher en fait. Et c'est aussi cet effet de dotation qui fait dire, par exemple, dans ce jeu, que une somme, selon le contexte, elle est soit très grosse, soit très petite, en fait. Tout dépend à chaque fois de la comparaison des deux sommes, tout dépend de l'échelle des croyances. Et 200 euros, finalement, on n'a pas d'idée de ce que ça vaut tant qu'on l'a pas comparé avec une autre somme de 400 ou une somme de 10 euros. Voilà pour ça. Et donc, avec toutes ces théories, et ça en fait beaucoup, Thaler a créé les premières réussites du nudge. Il a commencé par mettre toutes les contraventions en orange aux États-Unis. Le fait qu'elles soient orange, ça flashait beaucoup plus. Les piétons qui voyaient les contraventions sur les capots des voitures inconsciemment se disaient moi il faut que je respecte pour ne pas en avoir une. Donc on a eu beaucoup moins de mauvais stationnement. Et puis c'était aussi à la cantine par exemple une dame qui a inspiré beaucoup à l'heure, ne serait-ce qu'en mettant des légumes à hauteur des yeux des enfants, les a incités à manger davantage équilibré et manger davantage de légumes. Ça peut paraître fou, mais ça a aussi marché pour des impôts. On a mis sur la feuille d'impôt des habitants du Minnesota, 90% des habitants s'acquittent parfaitement de leurs obligations fiscales. Eh bien, ça a suffi aux gens pour régler rapidement leurs impôts pour, dans leur esprit, ne pas être dissidents du groupe. Pour les rares dissidents qui faisaient de la résistance, on leur a envoyé en guise de rappel la citation en bas de la fiche: vous faites partie des rares habitants qui ne l'ont pas encore fait. Et donc là, en appuyant encore sur le fait qu'ils étaient dissidents, on avait des taux de récupération des impôts qui étaient quasiment de 100%. Voilà pour ça, tu vois que c'est assez impressionnant de voir comment un humain peut changer de comportement rien qu'en changeant un petit truc. Et il y a beaucoup de phénomènes comme ça. Par exemple, il y a la malédiction du gagnant que je peux te dire. C'est quand un sélectionneur, il est en compétition avec un autre sélectionneur par rapport à un joueur, et qu'il veut absolument le faire rentrer dans son club, les deux vont toujours avoir tendance à surévaluer la valeur du joueur, du simple fait qu'ils sont en compétition. Voilà pour ça. Alors, tu taperas nudge sur internet si tu veux voir d'autres exemples. Moi, je vais te dire comment concrètement il s'est appliqué en France. Ça a fait son apparition très tôt sous Chirac. Ça a d'abord quitté les États-Unis pour créer une équipe anglaise à Londres. Et après, l'équipe anglaise est venue en France parler à Chirac des bénéfices qu'aurait tout un État à utiliser cette manipulation gentille, entre guillemets. Et donc, si tu regardes actuellement, tu as dans le gouvernement Macron, en 2018, Thomas Cazenave, qui a été chargé d'appliquer le nudge au service du contrôle du département, méthode innovante, sciences comportementales et écoute usagée.
Donc tout ça, ça a fait que ça a permis de transformer la vie publique. C'était l'une des réformes voulues par Macron, en utilisant ce nudge pour, par exemple, faire respecter le confinement, faire respecter le couvre-feu, les règles de circulation, faire télécharger massivement l'application Tous Anti-Covid. Tout ça, c'est cet effet du nudge en fait, dont on s'est pas forcément rendu compte, mais qui a permis de convertir massivement les Français dans des gestes de santé publique. Voilà pour ça, tu comprends maintenant comment, avec des gestes efficaces, peu coûteux et peu risqués, on peut complètement changer les habitudes de toute une population. Et ça marche tellement bien que 136 pays ont déjà adhéré à des mesures de nudge que l'on verra se développer toujours plus dans les années à venir. Voilà, j'espère que cet épisode sur le nudge et Richard Thaler, son inventeur, t'a plu. Je te retrouve très bientôt dans un prochain épisode des plus grands communicants de l'histoire, ou tout de suite dans mon canal Telegram privé. Il te suffit de cliquer sur le lien dans la description de cette vidéo et tu es libre d'accéder gratuitement. Tout comme les abonnés les plus fidèles au contenu, plans secrets et autres meilleurs partages. Allez, je te dis à bientôt, prends soin de toi, salut!